Ora samanginang nunga sahat kita di Advent na paupaton, Advent na farpudi, di pangaradiota manomu-nomu, marningot ari hatutu bunitu hatta, tamba lasniro hatta, tamba hadameon di bagasan dirita, manomu-nomu Kristus tuhatta, nanaing tubuh di hita, marhite pesta perningotan, di hari hatutu bunitu hatta Yesus Kristus nanaing si tomota. Di Advent na parpudion jamita di hita ima turpuk sian surat ni Apostel Paulus tu huria Rom di bindusada ayat sada sahat ro di ayat pitu. Marhiteon naing pasahaton nami akka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di pangradiota di Advent opaton, di pangradiota di jamitata, asalam mamorah hita di pangatusion, dohot di pangaradeon, di jamita naing si pasahatota. Amanginang dung takka sujahahami turpuki, nagabe jamita di hita, na perculu sian pikiran nami, surat ni Apostel Pauluson macai rikot do dihita macai arga ala marhite surat ni Apostel Paulus tu huria Rom dapot tita akka buah pikiran na adong la solot di bagasan rohani Apostel Paulus taringot tu Yesus Kristus anak ni debata. Jadi surat ini sangat penting dalam pemahaman pertumbuhan iman kita kepada Tuhan Yesus Kristus Putra Allah. Jala suraton hira surat na mangulu makatai tuhuria Rom patandahon Apostel Paulus alai lobi siani naing patandahon Yesus Kristus na marhuaso di atas nisaluhut nang manjou Apostel Paulus tungolu na imbaru nang manjou ibana di papulik ditakup ibana sian ngeluna na liling jala di paimbaru gabe apostel ni Kristus jala marhite suraton di patolhas Apostel Paulus nados doau dohot tamu rapna tinakup, rapna jinou, rapna diubah, na dipembaru dohita marhite kuaso ni Kristus Jesus. Taingot do ditongos Apostel Paulus do suraton dung di bege ibana kondisi ni huria Rom nungaliling jongjong huriai sangado di palau sian inganani akkana porsea sian Yahudi pola sahak rodi hurang lobi 5 tahun alai rodo nasida mulak muse di jakkon marhitei di danasida kondisi ni huria na asing sian pemahaman ni nasida tubuh maaka hamaolon tubuh maka perbedaan paham di tengah-tengah ni huriai alanido di tongos Apostel Paulus suratna asa di bagasan hasadaon nasida asalam rosu parsauran nasida di bagasan holong songon akanong jinou ni debata marhite Yesus Kristus tuhabadiaon bagas do poda sian surat Romaon boy do tadok 2 bagian suraton, 2 bagian bolon, sian bindusada tu 10 taringot tu poda nasitong. Jot-jot didok ortodoksi ajaran yang benar. 10 sada sahatu na mangihut ima praktek hidup yang benar. Ortopraksis asasitong perdalanan ningolu nasida marhite poda nasitong. Jadi diturpuk tahun taida poda nasitong pinasahat ni Apostel Paulus ia debatata debatana satia diingot do padanna marhite akka panurirang taringot tu haluaon marhite Yesus Kristus jala marhuaso situ tudo Yesus Kristus manjou hita
tu haimbaruon. Ido di pikiran nami ikon lam takas di turpuk taon naung jino do hita tu haimbaruon gabe badia songon naung tinobus ni Yesus Kristus marhite mudarna. Asa dipakilalahon halak Rom huriana di Roma nang hita pe rap naung tinobus do hita jala ditugihon tu habadiaon. Songon pengertian gereja. Gereja ialah orang-orang yang dipanggil Tuhan dari kegelapan dan masuk pada terang Kristus. Masuk tu haluaon. Naung jino do hita tu habadiaon. Marhitei manian tu buma praktek ngelu nasitong ngelu nabadia. Asa mangulu di bagasan parange na baru. Songon akanong dipilit dipapulik di jauh debata. Jadi tu sima hita ditugihot turpukon di pikiran nami di pangaradiota na parpudi di Advent opaton. Asa taingot dirita naung pinarbadiaan ni debata. Parangin yakana badia ima hadameon mamboan hadameon tu saluhut portibion. Di bagasan dame hita manomu-nomu tu hatta Yesus Kristus di pesta perningotan jala taboan madame hadameon tu saluhut portibion. Ingotot tama di jauh dipapulik dipilit bongot tu habadiaon asa marparange di bagasan habadiaon. Dipanggil dan dikuduskan untuk tinggal dalam kekudusan dan merasakan damai sejahtera sebagai orang-orang yang telah percaya. Selamat Advent.